Orang cat tukang suling ini metik nih. Cang, maksudnya metik. Oh, ini metik. Engkén? Ini gigi maju. Belang. Jadi gitu. Eh, ibu, kak, kak, kak. Ibu, kak, kak, crik, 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 crik. Benar kita kepala, ini dua. Eh, segera ada kok, ge. Ini ukuran beli dek, rob apa kayaknya? Ini gong, gong. Gede nang panggul tukang gong. Nah, mula muda gedean panggul gongé. Sugra daweg kita matur sisip jero mangku. Nggih, alah, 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 alah. Alah, alah, mriki jero mangku, mriki. Mriki, mriki. Wih! Wih! Wih, jero mangku ujang usah-usah nyonyok. Jero mangku nakal sekali jero mangku. Nih, jero mangku ampura niki nak wau lep ring Bangli ampura lé.